IFM News. IFM News. Police Report. Magandang morning, Idol Dennis kami. Yes, good morning, Idol Bernard. Natay ti agasawa ang nagkalubon ti motosiklo. Kalpasan ti panangtong party may isang SUV. Iti pasetnat barangay Bungkag, Tingras, Ilocos Norte. Nabigbig ti biktima nga dari Jessica Valenson. Agtawan talupulog at may sa kini Jeremiah Valenson. Agtawan ti talupulog at talo. Agpadagindig ti barangay Kapasan, Tingras, Ilocos Norte. Iti investigasyon iti PNP, ti SUV nga introng iti agnaga na dyan na Nilsen Pasyon, agtawan ti 21 estudyante nga taga barangay Laureta sa Sunay Ilocos Norte, iti manarimaan, iti panagapapalaod na, iti nadakamat nga kalsada, iti natukbob na, dato'y kurong-kurong nga sa Saranuena, Idol Bernard. Gaputi sa timpak ti disgrasya, ti magaw, ti SUV iti bangin na kalsada na los kontrolan dati manubela kitnapan iti bangin na kalsada nga sumeten ti panakasin na bet na dagiti agasawa na kamotosiklo arason meten iti panangdong parna kadakwada gabuti pigsa ti impact na naipurwak dagiti agasawa nga dito kit napakaruan nga nasuksugatan na iti Dingras District Hospital ngem declare dito nga dead on arrival, Idol Bernard. Dito nakalugan, iti kurong-kurong, ngayon tolong tagnagan Jan Carlos Aquino, masamat nga baro, kaya naging ti barangay Madambading Ras Ilocos Norte, iti nasuksugatan, agraman, dagiti nakalugan ti kurong-kurong, akas kada Love Cyrus, ngagtawan ti Sapulog Siyam, isang estudyante, agnagan iti racial liquor, Rico Serra, agtawan ti 15 na si estudyante nga ta barangay Peralta Dingras kindagnagan Princess Lay Ann Baptista na 14 years old manipod ti barangay Suyo Dingras Ilocos Norte. Dagiti talo nga pasero ti kurong-kurong agraman iti driver pasig nagsagabot ti sugat iti dumang paset iti bagida kiti taray dito iti hospital. Dinto nga ti driver iti SUV iti Black Fortuner kat saang sugatan, Idol Bernard madagdaos beten iti panangtanggal dagiti pulisya ang itagdama adan ti usjar iti Philippine National Police. So tinapasama ka disgrasya ket agarop alas 11 ti Rabi di March 18, Idol Bernard. Apay papananda, Idol Dance. Papananda, apakasta nga oras ket remorda digiti agasawa. Agaw awidan dagito iti Idol Bernard nagsisabet iti Bungkag teratumet nagapuanda ka no. Agawid met ijay Solson, Idol Bernard. Nagapuanda digiti agasawa handa na ibaga. Okay. Hanan Idol Bernard yung nagkalubon dito nga agawid ako man iti pagtanganda kastamet dati driver ti SUV. Iti muna ngamin nga sa Saranuan dati SUV dati kurong-kurong natukbob na ti likod iti kurong-kurong iti kuwan na los kontrol nat manibela na panin ti pagina kalsada iti meten nga nasabet na. Ito'y agasawa na kamotosiklo, ng rason iti panakadong parnakadakwada, Idol Bernard. Kaasi damot. Awan anak da digitoy, Idol Dance. Adda pa iti bas anak da Idol Bernard, iso taga po na nakaladladingit. Iti panawagan, dato'y kabsat, dato'y babae. Awanan da kanot, anak. Taga po ta mabasit pa Awanan da anak. Awanan da anak baka ada makatulong ay awanan marigrigat da so ada anak da nga marigrigat da kasay Idol Dance. Bueno, Idol Bernard sa daga po ng dawat na tulong. Dato'y kakabagyan dati biktima sa mga patiman taon dagita 30 plus kang agasawa kit na uli ng timan. Hamo nga madlaw, Idol Dance. Di gito'y madisgrasya nang nangrunan ti dumayang paset ti probinsya. Di taayan may. Halos puro kurong-kurong o nasaan nga kurong-kurong tricycle. Kit imbag kumalang no maitapwak da kada duron lang yan ta kanal.
matay damot nga rod. Hindi kad ket nga sawen, gapot ta pumadaya deta, feeling was na idamat nga tanakan na napaspas aminen, tapos di da makita di gitoy kurong-kurong tricycle at reflectorize na di gitoy. Dakadimot. No rabrabe na idol des kadi mo talaga mo makita di nga men. Kung nga rin, Idol Bernard, sa tagapo na, ti madlawak ito, ado pa iti nakalugan no kwa, so kastang ari do overloading, di gito yung kurong-kurong, nga no madiskrasyan kita may paruwak da, Idol Bernard. So nga, dito kita agbalin data nga pagminamenaan. Maminanon. Travel iti resource na barabi, nga masabol iti safety, panagusar iti helmet, panagsuot ti life vest. Ken dete observation observation iti tricycle or three wheels nga adadayan ta half of the lane or mabalbalin ket no nakapsot pa iti panagpataray da idi pumaigid da katamot nga anak ket isot ti adayan talinteg trapiko tayo iti Republic Act 4136 at pang four wheels nga ro deta na delay monitor slow moving vehicle ket napating nga da Idol Bernard no kwa kado na iti slow moving vehicle napating nga da mo tagpaigid iso wala dito pakalang disgrasya no kwa Idol Bernard. Eso ta obserbasyon ko di jay namin adon nga disgrasya dita ngay dumaya tricycle or kurong-kurong tapos imbag kumano agbiag da dati mabulbulwan da lang dati mapakingtutan matay damot nga rod malagip mo di dayaman idikuan nga tagasarat dansa nga nadumpar da dita ngay Pidig Ilocos Norte babayan iti nakakotse nga na Bartek. Well, Idol Bernard, hindi na panasin na tayo idi. So nga, tay pimusa ay gapo iti disgrasya iti sakop iti sarat ken ti Pidig Idol Bernard. Okay. So, iti agdama, iti abiyang iti PNP, hampay na terminar naman iti cause of damages kay iti behikulo, kada ito'y napasama ka disgrasya ngayon, doon iti pimusay, o pati na sugsugatan, iti reto yung disgrasya, iti barangay Bungkag, Tingras, Ilocos Norte. Ay, jak ko na nag-gets di manot anak dagayam nga naulila. Dak lang masigurado ng ti damo ko lang idikal mo nagwawas ket da dua Idol Bernard ti anak da nga namatay na sigurado way nanto lang nababasit. 30 plus pala di gitoy nanang ken tatang da nga natay di kad ubing pala di gijay. Uwan at kapisa pa lang agpaudot pamilya na nagtataw-tawan Idol Bernard iso nga oro isang sangit dati kabagyan dati biktima dati napasamak Idol Bernard uwan. Sa lakad iti night na tumulong, mabandala mag-ordinar iti barangay Bungkag, nga ayan iti barangay Kapasan Dingras, nga ayan iti nagbaling at biktima ti disgrasya, Idol Bernardo. Ay, nako. Iti met iti Vera, nasalakanan dati mabukpukaw nga hunter, manipod iti iliti Marcos Ilocos Norte may nga bangkay iti masarakan da iti kamambantayan nga baset iti iliti Nueva Era iti Mount Bumandera naligbig dato'y biktima Idol Bernarda nga ni dati biktima iti panakatanag iti daras ni Gringo Barid nagtaon talabulog talo nasawaan agindig ti barangay Kakastian Marcos Ilocos Norte March 15 idi agpabantay ni Gringo kaduan iti agnagan Albino Magno kini Hilbert Tugjaw tatumaban aganop iti wild deer dati ugsa keniti Baboy Ramo. Kabigitan na March 17, alas 8:30 ti bigat ti version dabarid kini Tugyaw kini Magno ni Barid ket di kamate na dati ugsa ket ni pagalis ngay sumeten ti panakatnag na iti daras ket may pagarop nga titingtinglan na 12 shotgun ket takimutok natamaan datoy barukong na Idol Bernard. Sigsigod yung tawag ni Albino Magno kini Gringo Barid datoy
uno ni in tawag ni Alvin Magno iti Mrs. ti biktima iti napasamak nga gasumaten iti panakid da tulong manipod ti MDRRMO nagrespondo da iti mabantayan ket nakitan dati biktima nga dati tama ti barokong na baledwa dati tama ti paltog iti barokong na ngem ti asawa ti biktima saan mamati ti istorya pasamak gaga po na Baka the foul play. nga padalan iti autopsy when baka the foul play so nga kalikagom na kapadalan iti autopsy ken iti paraffin examination sino kada ito iti adaan ti gunpowder burns direktoy na pasamak nga aksidente nga panakapaltog datoy biktima Idol Bernard. Anat osar na Idol Dance? Anat osar na nang paltog, nang armas? Improvise sa 12-gauge shotgun Idol Shotgun di ka nawarwara. When dakil dati tama na tuloy igyaman na sa close range ka talaga nga dakil iti tama iti matamaan ti shotgun Idol Bernard. Alangan naman nga isot inaramat na nga tungkod. Delikado. At adalang na i-report, di ba? Iyan ta other place in the Philippines. Di jemot pana na itudok na tamatana na tay, di ba? Na itudok na ta left matana. Giti hunters. Huwag nga raw, sa daga po na, nga datakit ada iti doubt, dati asawa ti biktima, siyang kakagom na iti nga penken, iti pupud no cause of death, dati asawa ng hunter, nga binirbirog na nai-report missing, iti namin sa ngal daw, iti ko na sa pulandan, nga dami tama iti barokong na Idol Bernard. Okay, go. So nagdamay doon na Bernard, ako na ti PNP, ang penal pas investigation da. Hindi penal pa sa investigation. Naibusan ti naganan. Airtime ni Idol Dennis. Deti man ti kung kunakon da kay nga taga Globe Telecom nga unlimited call aging gana kayla 12 minutes. Okay, go Idol Dance. So iti agdamay do Bernard kuna ti PNP tuloy investigasyon da gingana di malpas ti autopsy ken ti paraffin examination kada iti talo nga involved iti retoy nga napasamak nga panakatnag na iti daras iti iliti Nueva Era. Ito pala ito Bernard pasamak iti korpo ti pulis iti na adaw iti reto yung agundaway. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aramen. Maraming salamat Idol Dennis. Dito na nakamat report. Manipod pa lang apo iti Philippine National Police.